Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah supaya ini sampai mutanbi dan kehalan TV sampai betul kubagi seratu ne. Yang puas nikit TV amban me histori sebenarnya pelatu ni sebuti serembua hal atau serembua yang pentelodu seperti itu. Dahil ambanian, in kita binin kemon manusiain. Yan atas dua perkala. Menggihap lesanin, pag-ubos hap lesanin magkisikihan. Kore blisrato. Sino? Pag-ubos sakin, boleh. Sa idum, paggalante din to dalam dunya, sa idum manusiain. Mengelong begitu, hap para sahanin, ubus lahat para sahanin. Tinin sanjang luhaya, ubus kesigpitan. Yan, kaya mo ito. Sa ito. May masanjang marahani yan. Ini kesigpitan din pangtek, pinatekan siya Allah Ta'ala sa akin. Magkasaya. Pinatekan para saan kaya. Yung mga arta, kompleto. Arta ini sama kalian. So iya problema rin magpinitakan pedikok be, pinitakan falan, pinitakan lemuna, pinitakan ini na sa amin siya problema rin. O sa doktor rin oksin na, magkatambalan pagkabagin na mati ini, pero yan. Nakita malamay naman nagkamagmaka may tinan te miyan ako, buhat ka, miskin malamay na tinan. Alhamdulillah mga parasanten. Terus memberitakan kita Allah Subhanahu wa taala sakit. Nenek sanjang kita bisa kita dan miskin. Seharta suai si parasana pesaten. Dan suai memberitakan kita miskin, memberitakan kita sama sakit Allah Subhanahu wa taala. Nah, lain ini. Karakter miskin. Terus memberitakan kita Allah Subhanahu wa taala amban sekile upama. Nah, alhamdulillah kuale balik kap kesanjangan kita pesaten. Semua magkasigpitan kita si pasal ini ke kalam itu yang dunia. Semua nabanggay na tinumula na kita tujuh hadarat Allah Subhanahu wa taala. Walhasil salido kita manusiain dayahan duk miskin tin salib na ulit ang kaaniya. Tungan numubuhay na rapter. Ini wala tujuh hadarat Allah Subhanahu wa taala. Dan ro si kita tin mulai pag-ikot pintikam na ikebe niya man kita mabaya, may sinapot. Tin ko nga di simalito bata-bata may hablila. Ay bago ate tao mo kung tuo sa amin sinabot metain ang bitte bahini ko kita to ko trabaho sa lugar bismok sa asal ni arme na again happy yan sa nakarakaran sa isa so ibig sabihin nakara gapag gatin bayan bata metain ito mga talanihin Allah Subhanahu wa taala so kita imberan sinin mihan si tegalan TBL sali dudayahan miskin salidu yan sanjang luk sigpit salidu hap na salan luk gayang stegilan elong kita sabihan niyan asal gak dapat ina pinitek ka Allah Subhanahu wa taala sige tabi yan siya asal suway yan tinima atan bi amban Allah Subhanahu wa taala niyan pinitek ka nito jugitahin bi sabihan. Nansinin naman yung mawdu tanbi ko ito, yene manusia magkasakihan. Subay duman saki yene saki baranne. Sumewa, yene saki manusia bugay tekelesane ubus bang ina panambal na yehin. Sakine tuju Allah Subhanahu wa taala gay tekelesa bang ine panambal na iyahin bu iya magkisikihan.
Bang iya babaya ko nagkasakihan niya si Allah subhanahu wa ta'ala. Suway kita uhan tabi tambal nen. Bang init panambal tabi induk kitibi kole. Induk kitibi kole. Duk kita uhan tabi tambal nen. Duk kiti kapagtambal. Pubos dembuli adehel lu amban kepe mulai tabi tujuh hadarat Allah subhanahu wa ta'ala. Ini manusia. Nagkasakihan bugay kita uhan na ibang inisikinin. Hatu dambu amban kita gani ang magpain pinagana sige masalah ko haplas ako ben pwede sige kung ekule sige pwede hinanto pwede ulaan atau pwede ko pwede nagigit ko ano ba baranten bi barami sabihan subewa niya saki gayte ke satebi niya saki gayte ke sabe tu tege sabe tu dia tu ta barante atau tehinante bi tumokat sigite bi duk bu asal sekinin meke mudarat kite bi sebagai tekele sate makin mekele sate bi meke binasa kite bang kite mole tujuh hadarat Allah subhanahu wa ta'ala nakan suwe biate bi bang ine panambal te bi supaya kite bigay ine supaya kite mo te bi sekilay etinen mo bote mole tujuh hadarat Allah subhanahu wa ta'ala us ine siki manusia ine siki manusiain buka kini tahu hadwe saki iye ne siki tebe ku itu manusia siki mon manusia dumen siki barante me peddi dumen siki barante me peddi kok me peddi mata me peddi kello me peddi lumain suwei yene manusia siki nege kini tahu hadwe ne tuju Allah subhanahu de sekinen yene saki dusene tuju Allah subhanahu wa ta'ala inin saki geke teuhan tebi we megkesekihan kitebi banggay ingat tebi duk banggay heti tebi duk banggay tambalan tebi bune bang ini mulai kitebi tuju hadarat Allah subhanahu wa ta'ala asal binsara tabara binsara ekka tikita tebi ekka manusia hapa maranan tebi nasuwe pagi ano mian ngandal pegaro high blood gadu diabetics gadu samian ine lu ine sebenarnya gak cancer apa nan sumegua hati lampu iwe sakit lampu iwe duse bobo ore elo sang tuju Allah subhanahu nana sini itu maudhu dan biku itu sewaktu kita megkesekihan sayin pagitiya bisara Allah subhanahu wa ta'ala dumen tinartanto dumen tinhelluhan Allah subhanahu wa ta'ala me manusia sinaduk binangunan inakahanan subay Allah subhanahu wa ta'ala inin panagnan ayat nen inin panagnan bisara tujuh kita hindi pinne ya ayyuhalladzina amanu open na kami manusia yene magkakarin yene magkakat tujuh Allah subhanahu wa ta'ala ganan sinin binisara wene menggibag ya ayuhan nasu kemon ka manusia ka subay tinartanto Allah subhanahu wa ta'ala pende o kaam manusia o kaam ipumku yene magkahagad siekuhin naman tabiat Allah subhanahu wa ta'ala ina bisaradan pende tubu ilallah inin tandaanin bisan kita bi asal magkahagad neted tuju Allah subhanahu wa ta'ala bisan kita bi dalam pag-iman na tuju Allah subhanahu wa ta'ala we buna bang kita bi mo kita bi duseti bi tuju ye pagkatiya bisara ne ina kita we ne pinne o kami manusia magkahagad tuju ako mag-iman tuju ako tubo magtawbat bipinne kam tuju ako walhasil kinatauhan wa Allah subhanahu wa ta'ala kita nagdusa kita tujuin peki bangga kita boleh nagdisara sa ini nggak ada nagdisara dia nggak ada kita boleh nagdisara inakan sa dia so yan tandaan yang kita dineluhan nan ini sini duman may manusia sinaruk sinalay duman may manusia yan may kapilay subagawa yan dan asal mismo manusia magkakatujuin dinak ini nagduwag tuju Allah subhanahu wa ta'ala
Inin iti na magtawatin, yan magtambal. Iti na kita Saki kita bito Allah subhanahu wa ta'ala, sine, yan may manusia, magkakarin, umos pegi saki pinakam, suway pinakam magtambal, tambalin, yan magdawat pinakam tujuh ako bin Allah subhanahu wa ta'ala. Tubu ilallahi tawbatan nasuha, sumagawa duman pen bisrahin nagtawbat hatsa. Bigyan mura ini, bisrahin mura. Betul kayaknya. Suwapin Allah subhanahu tiya, etin tinugila wene. Inna tubu ilallahi taubatan nasuha. Binalik wene bisalahin tawbah. Nagtaubat kam si Allah subhanahu wa ta'ala ene pin asal sebenar pagtaubat. Demen magtaubat petinan magano. Ngakal. Bigyan niya manusia. Magtaubat. Ngakal tuju Allah subhanahu wa ta'ala. Ngendusta pagtaubat tuju Allah subhanahu wa ta'ala. Nanansi ini pagkain manusia yan magkaharin saki siya pain Allah subhanahu wa ta'ala magtawbat kaam magtambal kaam mag-awe ubos sumagwa ipen tambal mebisalay ipen tambal magtawa kaam lay daakam inum tambal inaw inasami at sumagwa yene tawbat na bentan lay tuju Allah subhanahu wa ta'ala tigyan niya tawbat ng dusta ngakal. Magtawbat main, bigyan kasi magdusa na buhi, tawbat ako sa akin. Sumusako. Nagsumo, gusto magtawbat main, sumo niya, di sabi sa diri sabi. Nagsumod na pwede magtawbat. Ikaabi nila. Yan nagtawbat ngendusta, tuju Allah subhanahu wa ta'ala. Ngendusta, ngahinang dagay, tuju Allah subhanahu wa ta'ala, may manusia, say kahalan, magtawbat. Dumay. Allah subhanahu wa ta'ala o kami manusia sine magkakarin duman may magkakarin mangi magkakarlo hetenen gaane binilang Allah subhanahu wa ta'ala asal gaane ba dene subawa ini hawa ini lasa Allah subhanahu wa ta'ala si kita mula-mula ipon na magkakarin duk kita bigay lepas tawad sa kiamat dina kita magtambal magtawad atau magtambal tujuh taubatan ini sebenarnya kebek taubat pen Allah subhanahu wa ta'ala tujuh pen umus si kedua ayat sunu pen Allah subhanahu wa ta'ala wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun taubat kam amay nagtawbat kam pero Allah subhanahu wa ta'ala tudyo ako kemon kam ayyuhal mu'minun kemon kam yene o kam may ipon ko mu'min magkakatudyo ko binalik niya sa pisanan kemon walhasil asal inin tandaan da kito'y magdakag-dakag bisan ha pamaranantan diyo kakito'y magbusin mu'min na ko bakas maghaji na ko bakas umrah na ko, bakas magpangaji na ko, alim na ko, doktor na ko, ina na sa amin, atay na ko. Umabot siya sa amin, dagdog. Dakit na magdagag-dakag, Allah subhanahu wa ta'ala, tiya asal bunawang kitawi, ngaluto kitawi, atau lambo kitawi, ito siya tatabi siya Allah subhanahu wa ta'ala. Dawe, bang ni kiyaw haji, tigida sa amin sulbagon, sa amin, kakaan doseno, bang ni kiyaw ustad alim sa amin, tigida kiyaw penenggihan, bang ni kiyaw ira sa amin, kakaan doseno, bang ni kiyaw mengurung enuhin sa amin, kakaan, kiyaw perfect na kiyaw. Ga niya perfect sa Allah subhanahu wa ta'ala, ga niya dusin. Bangsagan na manusia, bagas tabi sarakon sa ka. Bangsagan na manusia, hininang Allah subhanahu wa ta'ala, ga niya agay bakas nagdusin to Allah subhanahu wa ta'ala. Mismo, Nabi Tabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka makakapirain ka, bakas nagdusin. Sa Allah subhanahu wa ta'ala. Niya, ga nagdusin suwe niya kaya na sedikit atas pasti sarap sa kami. Yung sila ng Quran dua parka. Mangga sa bang ako kam sa aming itin magbusan. Nahihirin besar Allah subhanahu wa ta'ala amay. Bang pedi ko kituhan tabi na sigitan di meli panado. Meli ito na ang pati sa mga siya.
lemon higit sa kita hante bida atau pino injection atau si kita hante sumagwa yan duse pagdusi hante bituju Allah subhanahu wa ta'ala hin itineng ka kita hante anan sin binangon kitibi wallahu subhanahu wa ta'ala subi kitibi nag magtambal ini tambalin itinen ini dusehin nagtawad tuju Allah subhanahu wa ta'ala tawad si bendal bendal gay nagdueruhe gay na maghaling-haling si waktu ka kasi nagduse daan ay pitilon daan ay biyan balik-balikon daan ay biyan awe sumagawa diretso kayo ang pananon at timananon paharap kayo tuju Allah subhanahu wa ta'ala paharap kayo tuju Allah subhanahu wa ta'ala nagtawad magtambal supaya itinen yan kiyo gay saki kiyo ulian sa kinun tabat kiyo wala tuju hadrat Allah subhanahu wa ta'ala ubus at tawbah ini hukuman tawbat puasa makin kita masa distribusi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini hukuman itu hukuman ini wajib ini haram ini makruh bagi kita bagi kisahnya nusi kalau mati kaki itu Islamnya kau itu hukuman ini hukuman menambahangin ini hukuman bermusahin ini hukuman maghajiin zakat Islamnya nansinin kebisara wa keulamaan kekahan keulamaan so yung kaanan sinin binisara bang sinin bentuk ilmu bang sinin ang buwan ang buwas at tawbatu keulamanin wajibatun min kulli dambin wajib din pagtawbatin ye mu'min inakahan ilinganan wa Allah subhanahu wa ta'ala bersarana bekas bersarapnya mukminin dina magtawbat si waktu iya bekas telingan na wa Allah subhanahu wa ta'ala dina pin nagtawbat kayo o kayo mu'min magkakat ng ako magtawbat kayo sumegua etinan tema at bisar Allah subhanahu wa ta'ala si kita bilay si waktu kita dinaat etinan dinakasal wajib amban Allah subhanahu wa ta'ala si kita sumegua tuhud tayo bisaranan ini nansinin tinuhud tayo bisaranan subay kita magtawbat tujuin wajib pagge magdusa kita waktu kita magdusa wajib kita subay magtawbat tujuin na pagge wajib si sinesine manusia gay pakale gay tuhud na wajibin haram siya pwede manusia ang kumagsambahayan yun ang kumagsambahayan wajib at mapadol sabi yan ubus inahati wajibinin wajibinin tinilaw si kao taabot si elew kiamat dembuwa manusia baran manusia si hadarat Allah subhanahu wa ta'ala bila turjuman siganya niya mag-interpreter si kau syahadat Allah subhanahu wa ta'ala gana niya pasambatan mo hinarap mo yun gana niya sa pagkatabangan mo kau Tuhan mo Rabbul Alamin hati na siyang jawabin sa amin daak te kayo si wektuno lo si dunya pag-emekdusa kayo katawhan ko daak te kayo magtawat ilinganan te kayo mu'min kayo magkahagan kayo siya ako sumegua mekdusa kayo tudyo ako sumegua kakang pasangaran ko wakante kayo dati kayo magtawat wajib si kao menurut bisa ako we kayo ga magtawat sampai temo rumati we ga anan mo dusenon we ga tawatan mo dusenon sampai tiya temo rumati we ga kayo ko bisara tiya bisarahin na tinda magbalik-balik ngamakan ko ituloy siya ako kayo sobre sarpin ini gue kuda aksi malik magtawbat pin buka ko bagas nganjina tabi amya buka ko bagas mapate gago bagas nangkew gago bagas idero samyan bang kunilaw si kam ko ituloy nan si sina kam bagas mabete nga dia sina kam bagas tabi amya manganjina nga dia sina kam bakas menengkewin gania gania magipagdihal na ko asal gania kita bakas nangkew gania bakas ngansina wala asubillah gania bakas mapatay wala asubillah
pwedeng pindi. Dia, hetinan. Sa senelo ang pingi, kung dahil ko magduwat, kung na kasdusay, kung magkasirsan. Dumeng kasi, ubos. Taabot si hadarat Allah subhanahu wa ta'ala. Maka istibisara wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niya manusia bangka. Silog yan. Dumeng saya. Bankrupt. Ini hati bankrupt ini. Hatinan bagas adayahan aluhaya. Ubus magkarusungan. Magkimiskinan, magkikangga sabi ang kanain mo. Magtusil lubong na. Ubus kayo mo ang taan. Bankrupt yan kasi yan. Ini bankrupt ini. Bahasa English ang kali siya. Bang siyakan, ini siyakan tayo. Pero sikiti. Hindi. Magsiyakan, magkangga, abi pa hindi. Isang bankrupt na bahasa English yan eh. English yan, meron. Kasi kita maiyakan yan, makan ka siya, inuhot natin sabi yan. So, sa dito na yan. Bisan bahasa English, manahit mo bankrupt, sige tayo, kung bahasa tayo iyakan sa yan. Sa yan eh, dito. So, anak ko rin, iyakan na sabi, pag kita nuto English natin. Tawad siya lang kaya ba? Apit na lugi, ibahe, lugi. Nasa ko paniya, siya paniya. Niya manusia, pende. Lugi, bang na, tek ka na keman, kitin nga, gana dunyahin, gane. Manusiain, elong na balik. Daki ito mag-itikad, kung may itikad may Hindusiyan. Hanggang na inegaswa, yede, bangkain, bangmatay, ubus hinang abu, ubus tinimana, magdilamtek, pinde, gane. Kasi may itikad din. Gane. Itinin, al-intipal, maglaton. Itikad din maglaton kitibi. Abas, bakas hinirang kitibi Allah subhanahu wa ta'ala, tagna hinirang kitibi na tenya kitibi na dalimbeteng sa itibi. Iyan. Elom kitibi lang, suwi ka kitahan, tibi ka, tesepti magsigi, basta kialumtan bilay, si waktu, dalimbeteng kitibi ka tesepti. Pagtahala ang mandalipet ng kahaba, kinahandak mo Allah subhanahu wa ta'ala sa amin, sa iyan tanah itu si dunya. Lumisap kita ini na tanah kahalante. Umos, kita ruyan nga maghanap ang mandalipet na sampai ko ito asal kita rin niya magpinda. Sampai bigdilam kur, pinikel lumisap kita balik alam na sa kita ro. Tahala ang pandalam kubur sa law kiamat, kita ruinin. Dahil kita yung magkanggaan. Si waktu na kita yung makasininan, wa Allah subhanahu wa ta'ala gay na kita magkanggaga ini. Problemahin, bang taabot si Elaw kiamat bang niya manusia, magkarusungan, hetinan niyan lugian, magkabankrupt, tepi dalim narkadyanan, dalim epot, kaya magkangga, kaya tapon. Kaya kita magkanggasal, iya rin. Bang si Malik na bang Abu Manala, bang si Plok na si Omar, kaya mo na ganun tahala, kaya Dili kita inaran Allah subhanahu wa ta'ala. Ni pinaikutan di, bang hinaliatan di, taamot si Allah kiamat bang penkiti bigay pinakakal Allah subhanahu wa ta'ala bagi kakakaran si Allah kiamat. Sinubulihan tabi sa naong tabi. Si dalam ebot si salam alama mulai. Si Ibn Salam lay. Tabi sara si Allah kiamat, wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bang nakitin ubus ni kemon, ngayon lain nakitin kemon, balik nakitin sa magkasuhan, nakitin na sa band, matutibidin. Bisa kita makasalupit tapet dalam kubur, sa ingin itigyan, tabi sabi, ang sumisi, oras, isiyalaw kiamat, na pinakuha, nakitin balik ko, bentuk, taro na inanan. Ente biru bentuk, tabi sabi, na inanan no. Na nakitin magproblema. Dan nagitin niya, wag pinahaplan lato ko sabi sa ina, ina sumiya sa tiya nagitin hininan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa inin, gainin nagpindatabot sa Allah kiamat. Sumiya bustan pegpindahan, bustan pegpindahan lai, bang niya lai, temo tu si dunya yene, sa Allah subhanahu wa ta'ala, hindi susudan kita, o inasabihan, gata hinang tibitubo dirak, pag-inagali tu si Allah dunya sa waktu, yalong tibibi. Niya tevisara, niya pinda taabot sa ilaw kiamat nagkasuha na kam kemon, malusyain lain kita uhan bang sinema pangkrapin,
bang sila magkilugi andog, bang sila mangga adog sila marayanin. Dembuha ang ban manusia. Magkilugi na tao bang karplay sa law kiamat. Sabab dusene tu uga tekelesane. Dumen sabab pagi magdusa mapatay iye. Dumen sabab pagi magdusa ngin sina tebiya. Dumen pagi sabab magdusa niyan sabab nangkyo tebiya. Duman sabab pagkingin doon sa sabab mekat kasilasa, nungka si doon magatoa tabiya ka. Sumigawa ng buha. Taabot marusyain siyang pinilengan ng Allah subhanahu wa ta'ala pag-iek ka sambayang ng kuya puno. Ek ka puwasan ng kuya puno. Tabot siya lang kapat. Hinarap ng sihadat Allah subhanahu wa ta'ala kahapan din. Ek ka hajjinin, ek ka zikirin, ek ka pagpasapran sa amin ibarat din. Kuya puno. Ngandal nagkaig-kaig iya. Pinalengan ni Allah subhanahu wa ta'ala magdilang surga na tawad sa loob. Uwas na hinukom. Pegsong pilengan tek karembuha manusia. Pisi hadarat Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Rab, o Tuhan ko. Sino yan? Ipon, kutungan, magdilang na surga. Uy, anak, magdilang surga. Pero Allah subhanahu wa ta'ala, ya Tuhan. Ya Rab, bidaro, pese ko magdilang surga. Ipon mo yan. Si waktu nilai ningko tu mismo dalam masjid si pengajian atau di dalam rumah ni si pagtaliman atau antak-antak ni sayang ikulay si lumah kulay sinirihanan kulay libut-limutan ni dan buah amban meke binasa amal tebi meke etiren ini sekite binin yene behetevi palagtik-lagtik sa niya. Gato, si harapan tabi. Binisara-bisarahan tabi. Atau amian kinamot-kinamotan tabi. Kinotap-kotawan tabi. Ilan si luma, dali si dunya, dali si pagdiriharan, dali sa amin. Kita doon kitelan diriharan, di sa amin. Ihati. Taabot siya lo, make it lie, si record di sa Allah subhanahu wa ta'ala. Taabot siya lo, kiamat. Nekiluwang mata. Pero Allah subhanahu wa ta'ala ay nagkinabayaan. Hukumun kami. Uy, kung bisara-bisarahan eh. Gani alay, pangheti ko gani alay, panglemot ko siya ko. Ito nang paro siya. Kanalay ko ka, pasa ko siya ikuli. Ile kitelan eh siya ako dirihan, nagkuruglihan eh sa niya. Pero kung bisara-bisarahan na siya ako siya. Pagka-akon, pagka-dunya akon, pagka-gumog sa niya. Dawoy, dakar abi upin-pito niyo. Ilingaran Allah subhanahu wa ta'ala. Hidembuha, duman pa rin inin na hadja kainin haek ka dembuha. So dembuha amban. Yay, gete kelas sate bitu, pagi bang memono lay, gete hinang tigalan si inin. Bang dengan sinalay ka te hinang tibi. Bang manengkew lay ka te hinang. Tinangandal kita biga kita nagbusa si Allah subhanahu wa ta'ala. Kan kita nagbusa si Allah subhanahu wa ta'ala. Dati na upin na biyo. Sabi hati ito. Sinadjil, kemon lai si jil na pagilay, kemon record, mikit lai si hatat Allah subhanahu wa ta'ala. Pinayaman. Pagpapos na ito. Na pinuot, Tuhan ang yarap. Nada problema pin na. Ito, pin na. Pagkaskibis sa natin yan. Nga record. Pagkakuha tuloy malaikat, sige tayo kemon. Pagkuha, bisarat, ma yalpidu min qawlin illa ladayhi ratibun atid. Ine bisara gumua basta lumagtik na delatan bi helling na sualatan bi asal duwen tungan beke tebukehin helu dua malaikat ambang de sediaman bisra kulay tujukan kemon jadi kita kemon de helu beke kelehin beke tanggapehin dua malaikat sikit dua malaikat pagpayan to maka sabi bisa bulan niya lain kan ya mas kompleto pe yan na record si elo akhirat apa betul sudah kadang-kadang ada kala komputerin make pi atau makano sa amin siya hadat Allah subhanahu wa ta'ala kanya itininggarap ni game magkano upit us pinam na to ngabo pe kasambahayan ko yan pasambahayan da amban kaya taglipi tinan miyan agan miyan luwanan tutukan si pagsambahayangan. Si pagpuwasan, si paghadjian, si pagsaman akin kaya mo haji, maghaji. Okay, magngabwab. Kay barat.
Kue puro hinarapkan. Iyo puasin, iyo sambahayangin, iyo hajiin, iyo kemon niya alay ibarat hinarap ko sa amin. Inidoan naman ni Jamiya. Inidoan. So kada penlay ada bang pinadoan, inidoan bang pinabi darasat bang sipang, inidoan dan buah pila tayo Allah iselaw kiamat. Pinis. Hindi okay na. Makabayad na siya ng buwan niya. Pinikyo. Pegsong pinatekang pek na sa tembuwa. Tungan niya ni. Ya Allah, tungan niya. Na. Abag ibarat, abag samkayang ipon. Ipon kung saan niya. Taraw. Uwe. Tiya ni sa saan niya. Samian, may kaya pumunta sa inin, gusto na namin sa salamin, pagkastibisnara rin tibisnara tabi di sini. Sampai hinipusan dan pewa manusia kue pasat kue bulak kue punumiyang tadi. Gak na sambahayangin, para sambahayang din gak na. Kapag bahit na bisi, bakas kemon na ininuhan ng tusilunjay, tusin yan. Sambahayangin kue sa insak, gak pasat na kue dulu. Niya gak na niya, pagbayad na niya, pepegwa. Ini na problemahin niya sabi. Ya Rab, ini gak na niya, atak na pupunuyan. Gak na niya. Ini sa bagdad na. Ini problemahin niya, sa amin niya sa magsambahaya, maghaji, sama terbawa ulit. Naku itu sampai ako, ya, labod pa ko. So, ini nasasagot gak na niya. Gak na, pagbed na, edo na may sunduhin. Tagilan na ito sinun nga sabi ng pagdem. Ina panghukumihin. Pagyagaan na pagbed na, may patagkapih, may PCM yan. Yan ang pinakadubang na manusia, ilimutan na ito sinun niya. Pinakamuji na manusia, dubang na itinan, si Allah subhanahu wa ta'ala. Kapagbusahan na ba? Pag-uwa mag-report si Allah subhanahu wa ta'ala. Pero Allah subhanahu wa ta'ala pagbayad siya iya. Pero Allah subhanahu wa ta'ala okay na pagana pagbayad siya iya. So ay kemon pin na karupangan no sinungan do sa nunda na kayo magproblema mga kutudyo iya bed no. Nga niya ubus na. So ay yan pangurumon iya tudyo pangurumon na iya awe pangurumon na tudyo iya kemon na do sa no kalakuan no. Kerupangan na matuwa pelusulunnya hindi ada tahu betul siapa pine si iye sampai ye na iye meke lubu meke boye betul mereka sana pine ne kerupangan pinalatun nabi si iye ya na kemon kerupangan manusia nag-report to Allah subhanahu wa ta'ala merupakan pine si iye kerupangan dan atau dan ne kisahalan Tuhan manusia niyan magdilim narga jahannam mulauzubillah ene manusia may kasambayang din may kapuwesen may kaya mo na ibarat ang hajinan pagkiubos, pagbihit ng tawad sa Panginoon. Sina? Yan ay pinayin pero Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuhal ladhina amanu, o kami manusia magkahagad doon siya. Kung ini manusia magkahagad doon siya, sumeluha, ka nagtuwat at tawaga. Si-esene, may kanal na iya, magdusi ito siya, logo na siya, ito kayo na sabi. Ini ko kasi, sampai ito. Bang, gusto pinayin ko at bisaram yan. Mono, iya ka, mono. Pag-hati tabi Rusia nagjahin mono tiga makasari nagzina tabi anang nga makasari nang kiyo din nagkiyan eri pite eri kimatante puasa banyan sige tabi ko ka nating do nabuhi na kiyo duben haja sa tayo dumen kiyo tabi sara ang dambuan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ganit. Tapi setara apan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam si dalam kubur niya atas dua perkala pengazaban manusia. Dua perkala ini yene diki segitu itu bangkan kenal tapi kue beli wala tadi kue panggaan tadi. Gata di sara wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bangkau mapatay wa sahaban peke asaban kau dalam kubur. Bangkau ng Cina wa sahaban peke niyan asaban kau dalam kubur dalam sewaktu kubur dalam kubur. Wa atawanan nangkau ga subay ini tabi sarahin na niya atas dua perkala
Diki lubang kimat tabi suwi yan ay hawahid jenen. Si Allah subhanahu wa ta'ala iyan sababan pangasaban keuhin dua parkala ben tabla silang kubang kinirang to sila. Bangga kita watate. Ine. Kumpol mereka am hatu yan diki atau gay. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam si waktu kelum ne pi misita lumengan ngi suatu kubo dembua ngedo dewen hurmaya kinepak dembua pilipis rembua dembua pilipis rembua ajaib me sahabat ini Rasulullah ini bagi nang saya ini dah kita uhampi gapin na kita uhampi yan pinne dua ipun ini kemla ang pengusia sampai selalu kiamat pada Allah kiamatin dalam azab selama-lama si Allah subhanahu wa ta'ala uli sampai ne dua ginis ini nang we de si kelum ne buka inat jawe de atau ga pinang inawe de sabi nila ini tagna tibi amian siya do kita bina mekehinang sumegua si bang menia mekehinang ye hiduk kelepahan tibi duk kegantian yene bang tamagi pasak si ok tibi meke hati na meke ano kita meke siksa kita dalam kubur bang kita mang weh mengini gay mupu tibi anya mupu sudah dua hadis itu si kaisa bang manusiain mange gay PL di gay megelik mange mepi dihan jasamian dulu kektahan meselak na pinay lam yastatir anil baul gay pen na megelik swak mange pangasaban niya taabot siya laukya dalam kubur sa pasya laukya matene may hilang rasul sabi manusia magsampahayan benar-benar manusia kafir orang masih dua sabi sumewa manusia magkagari sumewa ay bustan pebengenen umos magano pe mag-istinja pe sa ngupo pe sumewa lam yastatir gapen na megelik si waktu etin pe display pe upama kita tujuh retsan atau tujuh Makkah tujuh Al-Qamar so bago itu kadro Casillas so bang kami tag na ape kami tu tag na lukok si Jami tu lima magirhila kami tujuh Madinah tu pa ustad kami para kami sa Tanggalan ni Nigeria classmate kami asal kita anak mak Nigeria nakapin niya alos siya. Tapi darang nataano na pinag-lain. Pinag-desert ko sabi ang pinag. Sana yan. Knows. Kung ito kain. So may siniadang buwa ang bangkit. Pipita na siya bisarali. Atawanin. Kung may na, biyahe kami. Biyahirin si Malik, si Waib, si Kewan na kami sa Bintana. Si Sino, ang madrasabi din. Yung na nagtudaro ka dalam deserto. Na petekan pintekan marapaya dua haja mana tawas mepisa kan pesa lakbu yusi karigat si leban abu samia pede ngaro ang ite sumegua peligel si samia la mesta tiran bo la tin abeng elika anu samia taabut silaw kya na magisa pente bang luwa de asal mepi haja mesela gara ini gara adat ko be tibi abian ano ito sinwen ngbe panggiran si kaisa si kedua penayat dan si pasal lam yastanzi mag-istinja mupo penay suwe gagi iyan manusia mupo etidan ini pagsuci na salgatan tumawa bentel bisara bisan iya magsambayan ini siniksa at abot siya daw kiamat dilam kubur sa pasal kiamat Allah subhanahu wa ta'ala sa inang nagihitan ko di bisra kun bang niya maghihinang banggara maghihinang ni tin alhamdulillah sugay sinya maghihinang ni magmaap kam sa ako doon bisra ko ina sugay pe ini no rasul pe ayan no yan anutan pe ayan gurate magsambayang bang ihati kiti inasab sa kidigin na bugay rin mo hatinang tabi patala kiti mas nakajarang itagi-tagi tabi atawanin na pag-uwas na naman kinikinusuan sa amin na orat na pero yan dah binte walau misik-misik kata anu tebe us me pina ja us puno payan sa mekin ini
Kaysa, yun pasal tangi. Nagayin kanal di pintibi may karo na. Kwe, panggaan te bro yan pintibi ko karo na may ano ne. Karo pintibi na may inay yan. So, karo pintibi na may kero may kinagitibi. Kero may damage may angati sa niya. Lalu kawati sa iya. Si kedua, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Si kedua, gero sa beti na inin. Inang tibiin kung mangga ano ko ulan pelisat data dawen kayo, yan pinit an nabima. Di pangasaban, wa Allah subhanahu wa ta'ala manusia bang pegilem kubur ne, ubus na ilepenan wa usbana sa amin, pinakelum ne balik wa Allah subhanahu wa ta'ala, ubus, yan inasab iya pegil si waktu ke elum ne, ini kok binisarate ka. Dapat aja tadi. Wala misarahan sa wetan bi. Mengeliling sa wetan bi. Mengendiwangan dan sa wetan sa amihan pin tabi kita bihan sa mahapin. Kita bihan sa mejen, kita bihan sa metawid, kita bihan sa sa amihan. Ga. Paiman tabi ko ito. Magkisagay ke pengasuhan tabi limot atawan namima bang si personal na sa inin. Mayam kam kemon na kita bihato bang kemon kita bihan sa inin. Pinakikulang na cellphone na ako rin buhat sa cellphone kung cellphone karang-karang pe. Kaya mo kami na si inin, duet telo cellphone sa amin, cellphone, ini may cellphone pahunitian, iPhone, kaya mo na niya. Iulute kita may kaya mo, naglimutin may kaustaran. Naglimutin, nagpapata, kaya mo sa pinatadok, patadok, limot sa amin, ini yan. Ila si Basilane, ila si Amerikano, ila si, kaya mo na dun nga, kaya mo na ilimutan. Usahin mo ito. Naman din sa gate, pengasuante may limot, pengasuante may ibig. Dewa, pinirawa, sabi bang tula si public sa akin. Mismo ko ito yung cellphone. Pagkapit, pero yan ulat kita, masama na ubus pina, sinen na ubus sinin na rin. Sinaid na, ubus pina post na, ano man buwasa ako. Ano man buwasa ilino. Upayin misara, pina sa amin. No, pamay. Sampai matay kita bigay tayo delete ang madalam cellphone tayo bilay. Sampai matay kita bigay. Gay tayo delete tayo bigay limutan bibuwasal na. Wallahu a'lam. Dakang ngamasa ako Dakang ngamasa ako. Hato yung bawat tayo bisara sa kaam, nagbautano sa kaam, sampai may cellphone tayo, sampai pagawanta, gaya na kita, ilan si Mesila na limutan tayo, gaya tayo kaliba awas silanin. Bus ngalingan kita pinain bang ngalingan pe ko ano. Niyan ko betakan bigay ko ni. Sino ko mag-text na siya to pinisay. Mag-say ni siya na magpaptinap ng manuwa pa sa buwas sa si Bistarata ni. Senge, kung biko. Tebo te bilim mate sa law kiamat banggay kita ubatan sakit bitu Allah subhanahu wa ta'ala. Banggay kita ubatan sakit bitu Allah subhanahu wa ta'ala. Nakan kita itu ika manek kami etinan me traso pagbisrate bitu pasal dusete bi pasal dusete bi sumay kita nagtawbat to Allah subhanahu wa taala etta amban kita bigay kita uhanto nagdusa kita Allah subhanahu wa taala yan ko binisray dahat sa taymati makin kita nagdusa mapatay kita bi bakas mapatay dahat makin kita nagdusa bakas nanggaw kita bi dati ma tu bang kita magdusi wa makas ngenzina kita di samian tabi ya. Kita inang tabi ay. Liang tahina, liang makinangin samia. Sumewa me bisara ko bisara ini be. Yene ngelimut ti samia. Ngendewaan kita sa pong tinite. Tinen bian gania sige dia ulo kita samia. Nuksa ini ngezing ti aro samia di ulo. Ibu saya tadi, si Allah Subhanahu Wa Taala. Nangkan, bila Allah Subhanahu Wa Taala terbalik kubusrah ini, ya ayyuhalladzina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha. Duman ilingananin me manusia alay siniruk sini. Sumegwa kami manusia yan magkakatuju akuhin. Nagtaubat kam ame tuju aku taubat na ben mar. Rumen ngin gusto.
ubus, pagyatia kita bilang pagtawbat Allah subhanahu wa ta'ala. Ina hukuman tawbatin, may kaulamanin wajibatun. Hukuman magtawbatin, wajib, sine manusia magduruse. Na sine manusia ang magduruse. Sine manusia ang magduruse. So bagi ko kami nga mas ako, pimbi ako, Allah sa akin magtahajud, perfect si pagzikiran, perfect si pagbasa ng Quran, ang sapit ay magsambahyang libuno sa aming ihinang, huwag na magduruse. So okay, ako magduruse. Mo ako duse ko. Lamba ko duse ko. So, ilinganan ko sampay ka mga magduse. No, kita magdusehin. So, may kuha. Jay ko magduse. Sa Allah subhanahu wa ta'ala. Bangko misara pagya. Hangkan nainin bisara Allah subhanahu wa ta'ala. O kam may manusia magkahagad tujuh ko magtawbat kam. Hangkan nakita biinin ilinganan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Magkahagad magtawbat pagya tandaan na magduruse kita. Walhasil. Dakam nga mas ako bisan kam, nan kung magduse. Sige, tabi. Awal, bang magpipitelay ka, bang maningkawlay ka, bang magzinalay ka, sumagwa, bang kemon, may mitnamit na, may ngalimot-ngalimot, may misara-misara, may ngandiawa-ngandiawa, ngezingki sa amin, si pagkasi, tiya-tahinang ko, tiya-tahinang tabi, magpapam siya. Suway kita rin nagtuwa, tudyo, Tuhan tabi, Rabbul Alamin. Tiya, bisara Tuhan. Dinak kita nagtuwa. At tawbatu wajibatun. Tawbatin wajib min kulli dhanbin sikemon si tiap-tiap yene ganda pagdusahan ti bitujuto sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wajib. Tiap-tiap wajib si sine-sine manusia maggay magtawbat tabot silaw haram siya tabot silaw kiamat tinilaw Allah subhanahu wa ta'ala way do magtawbat wag hanta ni kiwa sa magdusa ka. Us fa in kanat al ma'siyatu bayna al 'abdi wa bayna Allah bang in kenihan yene sakitan bi atau pagdusehan tabi pagmasihatan tabi pagdusehan tabi si antara Allah subhanahu wa ta'ala duk tabi atau si antara tabi duk Allah subhanahu wa ta'ala niya atas telu perkala syarat nin bangkit tawbatan ini inakaan kita duk tabi tawbatan bitanima Allah subhanahu wa ta'ala pagin nagdusi kita. Kuwing bustan pagtawbatin. Kuwing bustan pagtawbatin bi, inakaan kita bi atas telu perkala pagtawbatin. Ini, begini na kita nagtawbat, Allah subhanahu wa ta'ala, inakaan kita bisaat ni, atas telu perkala bustan pagtawbatin. Makin tirima, Allah subhanahu wa ta'ala, sumegua, bang kita nagtawbat dumen, apeluas ang pantelu perkala ini, bisan do kita bigay na imangan sa pagtawbatan Allah sa akin. Gayro tinimo Allah subhanahu wa ta'ala tawbatan. Kaysa, bang kita yung nagtawbat, bang kita yung kasi may kalimot, may kipagdusi sa Allah subhanahu wa ta'ala, an yuqli'an il-ma'asiyah. Siya kayo tahala ang bandene ma'asiyat. At tinaanan mo na tahala ikaw, patalan ikaw, ang bandene ma'asiyat pagkasinang mo. Kumain. Kung may ngilimot, tarik yung ngilimot sa Allah. Sinago, abang ka magtawbat main, pagsumo, pagtuwas, ang mga masing ngilimot, ikaw gano'n wala. Anyong kaliatin, tala, ikaw. Gano'n ka, natin ang paano ka magtawbat, usbalik to ka, natin kung ano ka magtawbat. Iyan, takma, sarap. Tala, anyong kaliatin, anil masya. Si kedua, anyandama, ala pilihan, siway ko magsusunod, siway pagsusunod. Si iyan ay tahinang pagkastahinang mo. Kung may mapatay, pama. Namati, bekat niya wahin mo sa amin. Siway ko, tawbatan, nugyan ikaw mapatay balik. Duk nagsusunod ko asal, bono, mati pagsusunod sa ganyan. Siway ko, abang kayo hatinan niyan mapatay, dambuha, pagsumo, tawbat, pag bulang balik, iinisap, mapatay na. Garo ko nga na. Garo tinim. At awan pinne, mapatay ko, kus mahadyo sa kukos. Kasi ito, what? Tala, magpagidyan, mapatay, ini sa kus mahadyo na kus. Mintad day ni. Tawatan na suha, mintad day, eti na pagtawad din sa amin, ang gay tinim.
dok an yazima ala an la yaud ila abad. Asal subaytan inkitante bilang pagatayan tawi asal kemon ne bakas ene hinang tawi na sadane balik-balik tawi hinang. Walhasil bangkyo maghina magtawat ubos magtawat maghina magtawat maghinang gaano na an yazima an la yaud ilayha abadan asal sampai temono mate dane balikan waktu kemutubat tujuh Allah subhanahu wa ta'ala kajisuran day sumengwa bang siketewat sikehina balik siketewat sikehina sewat sana napamanti bilik kahanan manusia itu pamanti bilik kahanan manusia itu siketewat sikelimut siketewat sikelimut siketewat sikelimut siketewat sikelimut Wallahu musta'an tamu cello kiamat manusia alay etinen ine bankrupt cello kiamat iddilim narga jahannam wallahu ta'ala bisan ek ka ibadat de uspek bete tamu chakadar Allah subhanahu wa ta'ala eme nian kalakwan me tu si dunia sio si keempat surut si antara dose yene manusia duk manusia ekesine manusia nes ene kuma ini kuma te bisrate binin dian bakkenian dusehin si antara Allah subhanahu wa ta'ala duk kita atau kita duk Allah subhanahu wa ta'ala yemen syarat dan terlupar kalah nian iya si keempat si antara manusia duk pekesi manusia bang pagdusahan no ininten mebuhatin yene niya me dende pagkasirende atau dende duklella magtala sumegwa pinain yene maghapen si Rasul sallallahu alaihi wasallam si waktuna sa andane tinokod-tokod duwe munafikin basa andane medsina nani amban kitiwi koko peni ani amban kitiwi duse tamanan hajje duse yene bangke nokot sidembua sa mian bukati ini megzina sa anu niya antak saksi megzina sa anu sa antak saksi gay makasari gay kita makasari nokot duse tamanan hajje nanan sinin bang upama manusia at tukod-tukod ten matay ne sa inggit bunas inin sumay sarat nen bang niya bakas te tukod tuksa ate sumay pihate me kumaap tudjuye makin puas duseten insyaallah subhanahu bang si antara duse manusia duk pagki si manusia na bang upama matay ne buku nubulle si batu sining puluhan sining mas box bumanyata nang pinna bagas kilimutan ko sa ano yan so hindi na mate na pinna ko si box to tarong ping ngokos kubulan do kwat may kibugtuwat ito mate ni gay pura samantara pagka si manusia do manusia bang gay kita tamang apne magbakas kilimutan di ito gusto mo sa amin inin mabuhati nanan na si inin kita kemo nasal kuito ngeluglug atas tehadya magpakamatay bang may kubak si Ebisan ano sa naman kasi yan pwede asal kaya kita kami anting kita mga takin sinakam meteng kita nga si inin bakas niya kilimutan di bus kita rin sa amin na pero bisi sa amin natin gani ya hatun sa spokes ti aning galing-galing abo mana saga di siya ambat na jab mate sa isa ni kami kalimutan ko nete toko-toko mo subay may kalaman leban us limutan ko paano ko spesial ko to ba ambat ini mejen di kebuta siya ka Islam kay makasari hangkan ne asal limutin dok ene medokor-dokorin asal hajat man hajat usitin insyaallah subhanahu wa taala pagka sabab pagka si manusia dan si manusia. Nasabay te bote bihat jamaat ay ngalug-lug tap chalo kamat na ini. Tabo chelo kiamat men nugut na sikite. Te mo mate yan nugut na sikite sa amin ng buha. Nabang ng buha do pite teldo
Taggalante eldong tu en 60 tahun upama 80 tahun ka mag-ibadat sa amin talo ka aro kalimutan nun na okay na bisa pili sa bayang na ko pwede ubus pagbutan nun. Sumaguha asal ako na mismo hatu dan bubuas Allah subhanahu wa ta'ala sumaguhan ka na magtubat ko sa Allah subhanahu wa ta'ala say bang ekhan telimut tembil ekhan tahan teli behete na utog bisa na kudu sa wadi sa siya ina siya kikistay bi ito erutan behetin si kuitu tabi heke nagdusa kitabi nagtawbat kitabi si Allah subhanahu wa ta'ala kanin bisa ako si kita dinab kitabi Allah subhanahu wa ta'ala magtawbat pagge kaniatan din nagdusa tujugi daa ka ang tanggapon bi bisan kam istiqama si kem ibarat wag kam nagdusa ko ito bisarap mo yan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sintuan tembe kemon ni anu kembali desa siya ako sa anong kamsa nagdusa kita palapun si hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam misara sa hadis Abi Hurairah misara sa hadis bin Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul wallahi sinapahan mo Rasul sallallahu alaihi wasallam iyan sahab ni makhluk ito bisarahin ga na dusena inanan na Allah subhanahu wa ta'ala dusena ndelok ng buli duk ina sahab ni makhluk amban kemon inang Allah subhanahu wa ta'ala hapi amban malaikat paina tabi bisarane si barang-barang na sinapahan wa na si barang-barang na si bennal wallahi inni sa bennal titpin ako nagtawbat ko magpaampun ko sa Allah subhanahu wa ta'ala si tiap-tiap DL umandan tahu DL Rasul sallallahu alaihi wasallam akthar kaamban min pitumpu magbalik-balik nagtawbat sa Allah subhanahu wa ta'ala ga'niya dosen yani hinangnen Rasul hajja pe darajat na amban malaikat tuk amban tiyong manusia yani hawa telew na nagdusen tuk telew ni Allah subhanahu wa ta'ala duk pegge bisara Allah subhanahu wa ta'ala tujuya pegge lamud na sampai pinne ya ayyuhalladzina amanu tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun awe o kami manusia magkahaka tuju ako magtawbat kam tuju ako lamud na sampai iye magtawbat tuju Allah subhanahu wa ta'ala yan iyan pegbisara iye pinne sa pahan ko pinne sa Allah subhanahu wa ta'ala ako pinne matenggitangan ko sa Allah subhanahu wa ta'ala sa bendal ekkaamban minsan po pinalik ito yung sila delawan sa pagki ako astagfirullah na ito hato may bisan may dembulan na tawa may tao mintet lambok ko ano siya nasin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bilang delaw ekkaamban minsan po pinalik ko ene pagtubat ng tujutuhan na Rabbul Alamin nakitiri ako ang tagtawat tabi ang tagkahaman ang bitabot siya lang kiamat magdagagdagag ng iti paghihap na pagdunyatan bihap na lalatan bihap na binetan bihap na dunyatan bidayahan na kiti bihayat atawa iin sa amin nagkura na kiti siya ka ang taglatawat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa inik halan na siya Allah subhanahu wa ta'ala kapi ang pitumpu magbalik-balik yung nagtiwat ito Allah subhanahu wa ta'ala sidang buha hadis na ilinganan natin kita wen ilinganan na pin kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ayuhan nas tubu o kaampin na manusia si public sayin pamisahan Rasul sallallahu alaihi wasallam o kaampin manusia tubu ila Allah nagtawbat ka sa Allah subhanahu wa ta'ala nag-istighfar ka sa Allah subhanahu wa ta'ala sabab din pinagkatawhan ka ako sebenal pinne bang ako nagtawbat kun si DLMDL pinne mi amarra min dahatos magbalik-balik kung tawbat to Allah subhanahu wa ta'ala iyan sintuan din Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam DL min dahatos iya magtawbat mag-istighfar to Allah subhanahu wa ta'ala tapit sa Allah subhanahu wa ta'ala na iya lay dalam kumunan pang niya nalawat tudyo iya pinabalik niya walid
etinan magkasambong si ngalotudyahin. Dugay kinakan baradan wa bulak ini hawa. Etinan darajatan si Allah subhanahu wa ta'ala. Ubus ene penitagtawbat ng tudyo Allah subhanahu wa ta'ala. Dahatos sinundan. Ako rukka ang magmapon siya ako at tagtawatan. Antag ibadatan niya, antag ina pengampun Allah subhanahu wa ta'ala kita hindi. Antag kita binampun. Gani alit tamba. Gani alit tanda na inampun kita Allah subhanahu wa ta'ala. Pagi gani siyempre Allah subhanahu wa ta'ala. Mangkin hadja kita bi kuwepin sabi astagfirullah. Bang kita bi tawalan sang atawa kaano sa amin palat jeep tan bipinay atawa sa amin atawa astagfirullah sa meron pa rin. Karena Allah subhanahu wa ta'ala sa inhadja. Sud pa hadja sa matarabin sa amin timuti. So bang gaano kayo. Nanang sini, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sayin kahalan. Nama ikipong din sa antag kita bitawat sa loob niya. Biha kahapan sa Allah subhanahu wa ta'ala mag-report antag kahapan. Kaya nga magtiwot ito Allah subhanahu wa ta'ala. Antag. Kaya magtiwot kita ito Allah subhanahu wa ta'ala. Ubos, magtiwot ka sa Allah subhanahu wa ta'ala. Doon hatinan niyan kulang-kulang, ang bantahong bisitahon, ang bambulang bisitahon, sumigawa, sayan sinalam delaw sayan. Bang niya, dapat duksuway. Suway, pagkiruman kita ba Rasul sallallahu alaihi wasallam, ang pagtitumpo sila hatos sayan, pagkiruman sakit mo sila lahat kami. Astagfirullahaladzim wa tubu ini sabi. Dok, tininggalan ko sila. Hindi ko sa mahinang sa amin, baka sa may tagisara. Niyan, Kita berusaha pagdusatan ni tininggalan do pagtawat sa Allah subhanahu wa ta'ala salamian. As sedia man pagtinggal le do patala le do pagsusulay do ene binisara ene sidel salamian. Akal netin tahatus dilem hatus awa enuan dan hatus dilem tembu dilem delo salamian dilem bisibula sa tahu sa terwan. Ni ada buah kisah pasal nagtawa. Hangkan daa haman-haman tibi. Haman-haman tibi. Gaaniya megitong din sa kama Islam. Tedi sara amban kemon kekegan duk kepesayahan. Tuhan tebe Rabbul Alamin sidembuak duk pasal magtawat tu Allah SWT. Duk binisara pasal magtawat. Kegan Allah Subhanahu wa ta'ala. Si yene manusia si punne bang kenian yang magtatawat tujuye. Magdurusa tujuye ubos magtawat tujuye kegan yene Allah Subhanahu wa ta'ala. Dumen kekeganan yan pagi kiler iye atau ike surat iye iten panang atau sudah sebaik okay tayo ni sumewa bisa na baka sayen baka sa rusen na bungulewan na tawat ay kekegan Allah Subhanahu wa ta'ala siye. Dapat itu mau dipin kuit pinawo kay hati sabi. Pati bagdupangin Kung tayo sa banmasin sana ano kam nang kau auto may Arabia dalo auto may yakan so ina tining ka bigi pati pina. Gusto ko tang kusatay. Sume sini maghapen. Bakas adu pang bagyan si may kisan sa may hahalan. Adu pang nubos hinabusan magtubat si kay Allah subhanahu wa ta'ala. Duman pa inwe, ginapit Allah subhanahu magdubang daw us magtawagay. So may sini apit maghapen sa amin sa itayam ni. Nubos bungulewat na rugtawat kirekegan Allah subhanahu wa ta'ala si waktu etinan ine sa amin kamali na ine sa amin kahalan ni pagkemilian na bungulawan na pagtawat tudyo Allah subhanahu wa ta'ala tikir pero hadje rusetan bi ano sabi ko bisan pa sa inga hadje na sumay timanan tabi na ene ko tabi sa ramihan tawatan tabi sa amin bustan pagtawatan bi iyan kegan Allah subhanahu wa ta'ala si kita bi mian si waktu kita bi etinan maghina magtawat tudyo Allah subhanahu wa ta'ala kuenga kegan Allah subhanahu wa ta'ala si kita bi si ipon na magtawat to juwe. Ni ada buah kisah. So kisah ini si hadis. So ato si waktu. Ni ada buah kisah si hadis tinangga kasami an hadis si Abi Hamzah Anas bin Malik Ansari. Pinne Allahu abrahu bi tawbati abdihi min ahadikum saqata ala ba'irihi wa qad adallahu fi ardin falatin. Usnya hadis samaan si riwayat Muslim lillahi ashaddu farahan bi tawbati abdihi hina yatubu ilayhi min ahadikum kana ala basakro kaya mana makin tabi kana ala rahilatihi bi adin palatin pampalatat
minhu wa 'alayha ta'amuhu wa sharabuhu fa'aysa minha fa'ata shajaratan fattaja'a fi dhilliha wa qad aysa min rahilatihi fabainama huwa kadhalika idha huwa biha qa'imatan indahu fa'akhadha bi khatamiha thumma qala min shiddatil farah Allahumma anta 'abdi wa ana rabbuk akhta'a min shiddatil farah. Baru maksud ni ada buah nan sinahitinen nian ipun Allah Subhanahu wa taala kembali ni hawa kegnen ni ada buah lumengan-lengan sa ni anak ubus musikan lumengan dua yang bandata inu ne ikut besaramian sekatan ne piti met amban ne jaman le unta atau ura begitu itu pintas begitu me kaweo atau me sabi atau piti si me kami tegi me sakatani me motor me jeep sana me dan boy mo piti masyal ay na talo lumengan lengan si direm lahat sa amin kipente atau me deserto atau ano zaman Nubus besekaya tahano besong tahala mani ene sukura na sakatan ne ene bain na miyan tawa miyan ne punta na miyan ubus pagsekaya problema ni ay tayo pihindungan na sa miyan pereng-pereng kasi pereng-pereng umiret piye pagsekaya umiret pag ano na balik mata din pagpayam sakatan na miyan di na balik na siya lain Bagsikilay na siya sa amin, ini hawakek ng pagkitabalik ni Pis sa katanin, may kibisara ye, ini hawakek amihan. Pagi, nasus na kayo guys, usatat na. Lai kemon kapanyapan nun kaya luman nun kinakaroon lai reta amihan. Kumusta hala, lepas ang bangka, huwag ka lepas ka. Bus, besuang tabalik, may pagkasuwa ka, tapi si kao balik. No, bus, pagsikit ang kasuwaan may mesaye. Misahi sa Allah subhanahu wa ta'ala misar pamami bisarahe amihan pinne Allahumma anta abdi amihan wa ana rabbuk akhta'a min shiddatil farah pinne amihan pagduaan kembali hinang ne Tuhanin ipunan Allah ta'ala ini hawakeg din bisikit kaswaan. Gana na tapikil sa di hawakeg din bisikit kaswaan Ini ano na miyan. Ini sakatan niya. Pinde Allahumma anta abdi. O pinde o Tuhan ko kau na pinde ipun kun. Aku pinde Tuhan ko. Wa ana rabbuk aku pinde Tuhan. Akhta'a ti min shiddatil farah. Kamali ini pinde si pengen duanen. Yan ay tahinang Tuhanin niyan Tuhanin ipon pagkasabab ini hawa kegnen mensiga si waktu bersua balik ini sakatan na Allah subhanahu wa ta'ala mas pesong pekegnen ang banyere manusia sa idahal nan si waktu magtaubat tudyo ipon si waktu magtaubat tudyo ipon mas pesong pekeg Allah subhanahu wa ta'ala hinsi bang iya nagtawad tujuy ang banene manusia sa amin tahinag ne Tuhanin iipunin Allah subhanahu wa ta'ala. Ini hawakeg. Na ini hawakeg din Allah subhanahu wa ta'ala sige tayo ipungto siya kang Islam. Daa itri mag-inarok ini magtawad tujuy Allah subhanahu wa ta'ala. Iman pakeduan din bi Allah subhanahu wa ta'ala pang tawbat din bi tujuy. Sebenar duk sige-sige hadje pekek git ampan kitir ko kegi aan me kelepasan ini artanya. Ubus hemen teman tebisain ni ada buah kisah darain tebisara wa tebiyene manusia. Sudah men tapi disep enum bini ne dapat rakam ngedo ban inin hadis inin yene kisah manusia maka papati asal gade ini ya dusa-dusa pinepete dari hawa dupang dan jelisnen siam puduk siam nyawa tepeka to ene kedehatus dan tempu arahib yana kome si na si Spanian si Italian si pap ide na nadis asal peri halang to pari anu pinte be al ulama di sana tempu apete apa ulama saben me soro me ulama Islam rahib etini kome anu saben dahatus pinapatay we ene gana do sedusene
ubus ye manus ya mian etinen eri hawa jahil nen ine pusan nen nagtubat tu Allah subhanahu wa taala sumagwa balik kam Jumaat makin basat tabi jadi sinta mian tia ko manal lihat partisipali na murah-murahan bangpain kita betinan ini pinapate Allah subhanahu wa taala dalam kipagtawbat dok lusahin gekelian tabi sumagwa ko rin tibisara kumian magtambal kita pag-asaki kita tuju Allah subhanahu wa taala sumagwa sa kita duman hatin sa kipediko duman sa lemon duman pedi ulaan sumagwa yan kemon duse samian hajriki magduse kita tuju Allah subhanahu wa taala ubos yan yan tambal men amar Allah subhanahu wa taala dembuwa do dinaak kita bigdawat tujuye saban tagtuwat tabi kegan tuhan te barang alamin sa kita hada wallahu alam وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله تعالى